Mae tymor y Grawys wedi cyrraedd unwaith eto, ac mae nifer o theradon wedi cael ei gofyn i baratoi anerchiadau byr ar bynciau penodol yn ymwneud â'r ffydd. A theitl yr anerchiad hwn yw Dilyn Iesu. Un o'r pethau cyntaf a wnaeth yr Iesu ar ddechrau ei weinidogaeth oedd galw disgyblon i'w ganlyn. Darllenwn ei eiriau yn Efengil Mathew, pennod 4. Dewch ar fy ôl i. Roedd y gwahoddiad gwreiddiol i Seimon Pedr, Andreas, Iago a Ioan. Ac mae'r un mor berthnasol i ni heddiw, ac yr oedd 20 canrif nôl. Mae'n wahoddiad bersonol i chi ac i mi, ac mae'n gofyn am ymateb oddi wrthym. Beth yw eich ymateb chwi i'r gwahoddiad? Efallai nad ydych yn rhy siŵr beth i ddweud. Ond efallai fe fydd eich penderfyniad yn hawsach os ceisiwn ateb 3 cwestiwn. Yn gyntaf, pam y dylsyn ganlyn yr Iesu? Yn ail, sut y dylsyn ganlyn yr Iesu? Ac yn drydydd, pwy ddylsai ganlyn yr Iesu? Felly, i'r gofyniad cyntaf. Pam y dylsyn ganlyn yr Iesu? Cred y Cristion yw fod gan yr Iesu le unigryw sy'n helpu pontio ein perthynas ni efo Duw. Pan greodd Duw y ddynol ryw, roedd eisiau cael perthynas agos rhyngddo ef a'r bobl roedd wedi ei greu. Ond fe sirwyd y berthynas rhyngom oherwydd y pechod a gyflawnwyd i'r byd gan bobl. Bellach, daeth bwlch mawr rhyngom ni a Duw. Dydy ein pechodau ni a pherffeithrwydd Duw methu a chyd fyw efo'i gilydd. Roedd bodolaeth ein pechod yn golygu nad allan bellach gael y berthynas agos yna a ddylsai fodoli rhwng tad a'i blant. Ond cymaint oedd cariad Duw tuag atom, fe gynlluniodd ffordd i achub ei blant o'i pechod ac i ail agor sianel gras oedd wedi ei chau oherwydd drygioni a pholineb y dynol ryw. Yng ngeiriau Pedr Fardd, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1 i achub gwael golledig eog ddyn. Dyna paham y danfonodd Iesu'r byd. Duw ddaeth yn ddyn, ac yn ei fywyd dangosodd i ni sut i fyw bywyd oedd mewn perthynas agos efo'r tad. Ond nid yn unig patrwm daearol a roddodd i ni, ond oherwydd ei farwolaeth ar groes Galfaria, fe dderbyniodd y gosb am ein pechodau ni. Fel y dywed Ioan yn ei Efengil, do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef, beidio a mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragweddol. Mae Morgan Rhys yn dweud hyn, agorodd ddrws i'r ceithion i ddod o'r cystydd mawr, a'i werthfawr waed fedalodd ei dyled oll i lawr. Cred y Cristnogion yw ei bod yn werth canlyn Iesu oherwydd ond trwy gredu yn y Crist atgyfodedig y gellwn gael gwir bythynas efo'n creuwr a'n tad nefol. Eber Iesu yn Efengil Ioan, my fi yw'r ffordd a'r gwirionedd
a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad ond trwy o fi. Hyd yn oed os ydym yn hollol hunanol, onid yw hyn yn reswm da am ganlyn yr Iesu. Ef yw ein gwaredwr, ein eriolwr, yr un sydd wedi ennill yr hawl i ni sefyll o flaen Duw, unwaith eto, fel un o'i hoff blant. Wedi edrych ar y pam, beth am edrych ar y sut y gellwn ganlyn yr Iesu? Wel, i ddod i adnabod unrhyw un yn well, mae'n rhaid dod mewn i berthynas bersonol gyda nhw. Does dim pwynt dibynnu ar beth mae pobl eraill yn dweud. Does dim pwynt edrych o bellter. Does dim pwynt dibynnu ar adroddiadau ailaw. Mae'n rhaid dod yn wyneb ar person, mwyn gweld trwy brofiad personol beth mae'r person fel. Mae'r un mor wir wrth geisio dod i adnabod Crist, mwyn ei ganlyn ef yn well. Ond sut y dywedwch y medraf ddod i adnabod Crist yn well? Mae nifer o ffyrdd i ddyfnhau ein perthynas efo Duw yng Nghrist, gan gynnwys, yn gyntaf, darllen ein Beiblau. Y mwyaf yr ydym yn darllen yr ysgrythyrau. Tyfu mae'r argyhoeddiad, nad geiriau gwag, cyffredinol y geir yma, ond geiriau sy'n siarad efo chi yn bersonol. Mae'r brawddegau yn dod yn fyw i chi. Mae'r Iesu yn siarad efo chi. Ac bod miliynau ar hyd y canrifoedd wedi darllen yr un geiriau, rydych yn cael y teimlad taw ei bod yn yr eiliad honno yn hollol berthnasol i chi. Mae ei grym, ei hyfrydwch, ei gwirionedd yn siarad efo'ch enaid chi, ac fe ddaw agosatrwydd rhwng y llefarydd a'r darllenydd. Ond trwy ddarllen cyson y ceir ar y cyfan, y profiad yma. Gwyddom bod yr Iesu yn adnabod yr ysgrythyrau yn fanwl, oherwydd efengi lyc, pan gwahoddwyd iddo ddarllen yn synagog Nazareth, fe droiodd yn syth at lyfr Eseia. Yn ail, mae gweddi yn bwysig hefyd. Ond trwy siarad efo rhywun, rydym yn dod ei hadnabod yn iawn. Ac os ydym yn siarad efo rhywun yn fynych, y dyfnach mae'r berthynas yn mynd rhyngom ar un rydym yn siarad efo. A dyna, yn syml, beth yw gweddi? Siarad efo Duw. Wrth ddarllen yr Efengylau, gwelwn fod yr Iesu yn troi i siarad efo'i dad nefol yn lled fynich. Onid gweddïodd yn ddwys pan yng ngardd Gethsemane, cyn i bennod olaf ei fywyd gychwyn. Os oedd yr Iesu yn gweld yr angen i droi at weddi, onid dylsen ni, trwy weddïo yn gyson, mi fydd ein perthynas efo Duw yn dyfnhau, a'i ganlyn cymaint yn hawsach. Yn drydydd, mynychu y gwasanaethau. Rhai, taw nid oes angen arnynt fynd i roed fawon mwyn cael perthynas efo Crist, mwyn ei ganlyn yn well. Wel, efallai fod hyn yn wir iddynt hwy. Ond mi fydden ni yn dadlau taw i'r rhan fwyaf mae cyd-addoli, cyd-weddïo a cyd-ddysgu efo Cristnogion eraill yn ffordd dda i ddod i adnabod ac i ganlyn Iesu. Meddyliwch amdano fel hyn. I'r rhai ohonoch
fel fi, a dyfodd lan gyda ond tân yn un ystafell i gynhesu'r cartref. Ydych chi'n cofio pan roedd darn o lo yn cwympo mas o'r grat? Am ychydig, roedd fflam yn parhau, ond wedyn roedd hi'n mwdi ac wedyn yn oeri. Ond os teflir y darn glo nôl i'r tân, roedd hi'n ail gynnau, ac cyn bo hir roedd hi'n goch eto, yn dosbarthu ei gwres a'i golau efo gweddill y tân. A dyna sut mai, pan fyddwn yn mynychu yr oedfawon, yn enwedig y cymyn, ac wedyn rydym wedi dysgu yn cyfnerthu, yn barod i ganlyn Crist yn well yn yr wythnos sydd i ddod. Ac yn bedwerydd ein weithredoedd. Credaf yn gryf, taw nad oes pwynt mynd i'r eglwys ar ddydd Sul, os nad yw hyn yn mynd i effeithio ein bywydau beunyddiol am weddill yr wythnos. Fel y dywedodd Iago yn ei epistol, mae ffydd heb weithredoedd yn farw. Pan ar y ddeiar yn ein plith, roedd yr Iesu yn mynd o amgylch y wlad, yn dysgu am natur Duw a gwneud daioni. Nawr, ein tro ni yw hi. I arall eirio Teresa o Afilia, ni nawr yw corff, traed a dwylo yr Iesu ar y ddeiar. Ac mi fyddwn yn dangos ein bod yn ddisgyblion iddo pan geisiwn wneud daioni a bod yn lefain yn ein cymunedau. Cofiwn hefyd eiriau'r Iesu, taw unrhyw gymwynas i ni yn gwneud i rhywun, mae fel ei wneud i'r Iesu ei hunan. Ac felly yn fyr i'r trydydd cwestiwn. Pwy ddylsai ganlyn yr Iesu? Yn Efengyl Ioan, mae'r Iesu'n gofyn wrth ddarpar ddisgyblion, beth rydych yn ei geisio? Mewn gwirionedd dyma eiriau cyntaf Crist yn yr Efengyl hwn. Mae'r cwestiwn hwn yn berthnasiol iawn i ni heddi. Mae na wacter y mywydau llawer heddi, ac yn hyrmau y byd maent yn llwyddiannus iawn, gyda llawer o bethau, nid oes na hapusrwydd, na bodlonrwydd yn ei bywydau. Maent yn chwilio am ystyr i bywydau. Fel Cristnogion, credwn ni taw'r unig beth a ddaw a balm ein henaid yw Crist ei hunan. Ebyr Iesu wrth Andreas a'i ffrind, dewch i weld, a dyma'r cynnig, dyma'r her rwyf yn ei gynnig i chwi heddiw. Dewch i weld sut y gall eich bywyd gael ei wedd newid trwy droi i ddilyn yr Iesu. Bydde tymor y Grawys yn un bendithiol i chi, gan obeithio y daw ei ben llanw yng ngorfoledd Sul y Pasg.